everyone, welcome to Competition Care Current Affairs Daily. আৰু এইখিনি হৈছে আজিৰ কন্টেন্ট সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা Women in Indian Civil Services. আজিৰ পেপাৰৰ যেটো এডিটৰিয়েল সেগমেন্ট হয় তাতে এটা খুব ভাল আৰ্টিকেল আহিছে about women in Indian Civil Services. ইয়াৰ বিষয়ে আমি জানি থলে আমাৰ এসেটো হেল্প হ'ব, ৰাইট? আৰু বহুত বিভিন্ন জায়গাত আছে আমি এক্সাম্পল সহ দিবও পাৰিম, ৰাইট? ওকে। So বিশেষকৈ এই এডিটৰিয়েলটো কি ক'ব বিচাৰিছে এই এডিটৰিয়েলটো ডিসকাস কৰা হ'ব the status of women in Indian civil services, right? আৰু কিয় আৰু বেছি মহিলাৰ প্ৰয়োজন আছে এই সিস্টেমত, ৰাইট? আৰু লগতে ইয়াত কোৱা হ'ব যে ইমানখিনি প্ৰভিজনস আছে তাৰ সত্ত্বেও আমি দেখিছো মহিলাসকলে ফুল পটেনশিয়ালটো এভেইল কৰিব পৰা নাই, ৰাইট? সো গুটেখিনি আমি চাম এখিনি। ফাৰ্স্ট আমি যদি হিষ্টৰিকেল ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো কথা চাওঁ Initially, Indian administrative services was dominated by men until 1951. ঠিক আছে IAS তো প্ৰথমতে আমি দেখিছিলো অকল পুৰুষসকলেহে ডমিনেট কৰি ৰাখিছিলে কিন্তু 1951ত ৰামজাম জৰ্জ she became the first woman from Kerala to clear the prestigious IAS exam, breaking the monopoly of men in the services, right? So hey সময়ছোৱাত সমাজ ব্যৱস্থা বেলেগ আছিল মহিলাসকলে ইমান আসলতে হে এটা এক্সপোজাৰ পইণ্ট আছিল ঠিক আছে ইমান হায়াৰ ষ্টাডিজত কাৰণে বা এনেকুৱা ধৰণৰ এটা এক্সামৰ কাৰণে বাট হি গুটে সমাজ ব্যৱস্থাটো নেওচি ৰঞ্জম জৰ্জ she became the first woman from the Kerala to clear the prestigious IAS exam ঠিক আছে ইয়াৰ পূৰ্বেও আমি দেখিছো আগতে ICS আছিল সো ICS ৰ ক্ষেত্ৰত বিজয়লক্ষ্মী বৰুৱা তেওঁ ক্লিয়াৰ কৰিছিলে এক্সামটো ৰাইট যেটা ICS আছিল ঠিক আছে আৰু লগতে ক্লোৰিনা বেলাপ্পা মুথাম্মা তেওঁ কথা আমি ক'ব লাগিব বিকজ became the first women high commissioner of India and petition against gender discrimination ঠিক আছে মহিলাসকলক যে ভাল অংশ এটা দিব লাগিব ভাল ৰিপ্ৰেজেন্টেশন দিব লাগে ৰাইট ডিসক্ৰিমিনেশন ফেস কৰিছে সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁ petition আগবঢ়াইছিলে ঠিক আছে leading to changes in rules and increased opportunities for women so আমি এটো মানি চলিব পাৰো যে মহিলাসকলৰ যেটো increasing representation ক্ষেত্ৰত হওক বা তেওঁলোকৰ কাৰণে যিখিনি চেঞ্জিং ৰুলস অনা হল হেতু কবান হৈ কবাত ক্লোৰিনা বেলাপ্পা মুথাম্মাই ইনিশিয়েটিভটো লৈছিলে ঠিক আছে যেহেতু তেওঁ তিতে মাত মাতিছিলে এই ক্ষেত্ৰত ঠিক আছে অলৰাইট সো notable women in Indian civil services যদি চাও বহুত মহিলা আছে বাট মই বিশেষকৈ এই আৰ্টিকেলটো লিমিটত থাকি দিব বিচাৰিছো তাত যা কথা মেনশন আছে মই হেখিনি ইয়াত দিবলৈ চেষ্টা কৰিছো ঠিক আছে সো ইণ্ডিয়ান এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ সাৰ্ভিসৰ কথা যদি আমি চাও উষা পাধি তাৰছত সন্থা শিলা নেৰ অৰুণা সুন্দৰাজন প্ৰীতি সুন্দন ৰজনী শেখৰী Smita Sabarwal are notable lady IAS officers. ঠিক আছে আৰু even Smita Sabarwal is known as a people's officers while Aruna Sundarajan has made significant contribution in e-governance. ঠিক আছে সো আমি এনেকুৱা কিছুমান এক্সাম্পল ব্লাক even ethics তো ইউজ কৰিব পাৰো ঠিক আছে এয়া হৈছে Smita Sabarwal ঠিক আছে তেওঁ quite famous হয় আৰু লগতে তেওঁৰ লগত বহুতখিনি কন্ট্ৰভাৰ্সিও হৈছিলে ৰাইট যোন বেছি হট পটত থাকে তেওঁলোকে অকমান কন্ট্ৰভাৰ্সি পায় বাট ষ্টিল হেখিনি নেওছে she has established herself as a people's officer ঠিক আছে অলৰাইট now if we move towards Indian police service ইয়াত আমি যদি চাও দেখিম কিৰণ বেদি one of the most significant name right আমি যেটা IPS কথা শুনো Kiran Bedi, Kanchan Chaudhary Bhattacharya, Archana Ramasundaram, Rupa Mudgil, Charu Singh, Sanjukta Parashar Amar Okhomor, a well-known lady IPS officer. ঠিক আছে মই আকৌ কৈছো এই এডিটৰিয়েলটো যাৰ নাম দিয়া আছে মই হেখিনি ইয়াত ইনক্লুড কৰিছো ঠিক আছে আৰু বহুত আছে নাম So বিশেষকৈ কিৰণ বেদি is famous for her prison reforms তেওঁ বহুতখিনি prison reforms লৈ আনিছিলে ঠিক আছে হেতু মানিবলগীয়া কথা বহুতখিনি হলনি কৰিছিলে প্ৰিজম ৰিফৰ্মস কিছুমান লৈ আনিছিলে ৰাইট and becoming the first Indian lady of police advisor to the UN Secretary General দেখিছনে কিমানখিনি আগবাঢ়িছিলে লগতে সঞ্জুক্তা পৰাশৰৰ কথা যদি আমি চাও is known for her efforts against women trafficking and child exploitation বহুত তেওঁ এই ক্ষেত্ৰত কাম কৰিছে ঠিক আছে এয়া হৈছে সঞ্জুক্তা পৰাশৰ আমাৰ সকলোৰে পৰিচিত ঠিক আছে অলৰাইট এটা আমি যদি ইন্ডিয়ান ফৰেন সাৰ্ভিসৰ কথা চাও সো নিৰুপমা ৰাও মীৰা শংকৰ ৰুক্মিণী মেনন অৰুন্ধতী ঘোষ
Chokila Iyer and Meera Kumari are accomplished women in the IFS. ঠিক আছে এই IFS or যেটো domain তেওঁলোকে বিৰাট ভাল কাম কৰি আছে even Nirupama Rao, right, she has served as the first woman spokesperson of the Ministry of External Affairs and held ambassadorial appointment, right, এখেত হৈছে Nirupama Rao. ঠিক আছে all right notable achievement of কথাও যদি চাও so far আমি দেখিছো 1968 ৰ পৰা 2022 লৈকে 17 গৰাকী মহিলাই আসলতে যেটো প্ৰথম স্থানটো লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে right 17 women so far যোনে টপ কৰিছে IAS examination ঠিক আছে so examples of women who cracked UPSC exam at a young age খুব কম বয়সত just 21 years ত বহুত কে গৰাকী আসলতে মহিলা সকলেও ক্র্যাক কৰিছে যেনে ধৰক স্মিতা সবৰৱাল হক টিনা দাবি ৰাইট টিনা দাবি ৰিসেন্ট হয় ইমান হে ক্ষেত্ৰত ইয়াত এখিনি কথা কোৱা হৈছে ঠিক আছে এটা আমি যদি অসম স্পেসিফিক চাও so Assam has had several notable women in the civil services all right আৰু প্ৰথম গৰাকী লেডি অফিচাৰ from Assam যোন IAS হৈছে হেয়া হৈছে পাৰুল দেৱী দাস ঠিক আছে এটো ইম্পৰ্টেন্ট as far as prelims exam is concerned লগতে এসে কিবা আহিলো আমি মেনশন কৰিব পাৰিম ঠিক আছে যোৱা বছৰ এসে টপিক এটা আহিছিলে APSC যে মহিলা সকলৰ ৰোল ইন সোশিও ইকোনমিক আপলিফমেন্ট ইন দ্য নৰ্থ ইষ্ট ঠিক আছে সো আমি গোটেইখিনি যদি ডোমেইন বিচাৰি চাও তাত হয়তো আমি এটো ডোমেইনটো তেখেতৰ নাম এটা মেনশন কৰিব পাৰিম ঠিক আছে এই বছৰ কেনেকুৱা আহে নাজানো বাট ষ্টিল ইটস বেটাৰ ওমেন সেন্ট্ৰিক কিছুমান টপিক বিলাক আমি প্ৰিপেয়াৰ কৰি থাকো ঠিক আছে all right other accomplished women from the Assam cadre include T.Y. Das, Emily Das Chaudhary, Dasot Changsuma, Pipi Trivedi and T.Y. Das have even held the position of Chief Secretary of Assam. ठीक है सर Sakuntala Dole Gamlin, another daughter of Assam, became the Chief Secretary of Arunachal Pradesh and the first woman IAS officer from the Northeast to reach secretary level post in the government of India. ठीक है सर यह है notable accomplishment from the lady officers of Assam. ঠিক আছে all right এতিয়া হো এনেকুৱা এটা অংশ যত আমি চাব লাগিব যে মহিলাসকলে কিয় যিখিনি desired potential achieve কৰিব পৰা নাই কাৰণ there are certain challenges they face right যেনে ধৰক under representation so there are few women holding positions compared to the male counterparts right so this lack of representation and create a barrier to women advancement and influence in the decision making processes ঠিক আছে সো ইয়াত আন্ডাৰ ৰিপ্ৰেজেন্টেশন হৈ আছে হেতু এটা মূল কনসাৰ্ন হয় দ্বিতীয়তে আমি যদি চাও জেন্ডাৰ ডিসক্ৰিমিনেশন নো ম্যাটাৰ হু ইউ আৰ ৰাইট লগত আপুনি যদি স্পোর্টস পারসন হওক বা ডাঙৰ জুডিশিয়াল পোষ্টত আছে যতে আছে জেন্ডাৰ ডিসক্ৰিমিনেশন আমি দেখিছো প্ৰায় সবতে আছে সব ফিল্ডতে আছে সো দিস নিডস টু বি এড্ৰেছড ৰাইট সো women often encounter gender discrimination in workplace including biased treatments stereotypes unequal opportunities and this is mostly because of the mentality ঠিক আছে এনেকুৱাকে mentality to গঠন হৈ আহিছে হৰৰ পৰা so they don't think that women should or women is able to achieve such position ঠিক আছে so এই ক্ষেত্ৰত বহুতখিনি gender discrimination দেখা পোৱা যায় thus a work life balance which is one of the very essential concern right কি হৈছে যেহেতু এটা ফ্যামিলি মহিলাসকলক তেওঁলোক এক্সট্ৰা এটা গড গিফটেড এটা অপৰচুনিটি আছে য'ত they has the power to produce right for that purpose আমি দেখিছো biological clock to বাৰে বাৰে career clock লগত কলাইড কৰি থাকে right এটা যেটা ফ্যামিলি হৈ যায় এনেকুৱা ধৰা হৈছে মহিলাসকলে নাৰ্চাৰ কৰিব লাগে আৰু সেই ক্ষেত্ৰত কৰিও আছে এটা এই সন্তানক আসলে নাৰ্চাৰ কৰাৰ লগতে যেতিয়া এনেকুৱা ধৰণৰ ডিউটিজ বিলাক আহি থাকে যো 24/7 কেতিয়াবা দৰকাৰ হৈ যায় ৰাইট সো হেতু ওয়ার্ক লাইফ ব্যালেন্স কৰাটো বহুতখিনি অসুবিধা হৈ পৰে ৰাইট সো দিস ইজ ওয়ান অফ দ্য কনসার্ন যাৰ ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো মহিলাসকলে সম্পূৰ্ণ পটেনশিয়ালটো এভেইল কৰিব পৰা নাই ঠিক আছে তাৰপিছত লেক অফ মেন্টৰিং এণ্ড সাপোর্ট ৰাইট কিছিবা হে আমাৰ এটা যেন গাইড কৰি দিয়াও এটা proper mentoring দৰকাৰ হয় ৰাইট সাপোর্ট দৰকাৰ হয় ফ্যামিলি সাপোর্ট কেতিয়াবা না থাকে ইত্যাদি ইত্যাদি হে ক্ষেত্ৰত হুকালে বিয়া দি দিবলৈ চাই ৰাইট সো ইয়াৰ ক্ষেত্ৰটো আমি দেখিছো this is one of the reason why women are not able to achieve heights right that's a gender bias in promotion আহি পৰে
প্ৰায় ভাগ দেখো আমি মহিলাসকলে এনেকুৱা ফেস biases and obstacle when it comes to promotion and care progression ঠিক আছে লগতে culture and regional disparities আছে the challenges faced by women in civil services can carry across different culture regional and socio-economic contexts ঠিক আছে so these are some of the challenges faced by the women in Indian civil services right so এই ক্ষেত্ৰত কি measures লোৱা উচিত we are just অকমা হৰু থৈছো টপিকটো কাৰণ আমি পাৰিমি সকে এলাবৰেট কৰিব জেন্ডাৰ ইকুৱেলিটি প্ৰমোট কৰা হাই টাইম হৈ আহিছে ৰাইট এসডিজি 5 ও এটোৱে কৰ সেই ক্ষেত্ৰত বহুতখিনি পলিচিও লোৱানা হৈছে ৰাইট তাছ এষ্টাবলিশ লিডাৰশিপ ডেভেলপমেন্ট এণ্ড মেন্টৰশিপ প্ৰগ্ৰাম ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট ৰাইট আৰু এটা ওয়াৰ্ক লাইফ ব্যালেন্স পলিসি কিসমান লৈ আনিব লাগে ইভেন ধৰক কোনবা যদি কাবাৰ বেবি হৈছে ৰাইট ফৰ দ্যাট কেস ব্ৰেষ্ট ফিডিং বা ইত্যাদি তেনেকুৱা ধৰণৰ সৰু ৰুম এটাও প্ৰভাইড কৰিব লাগে যাতে সুবিধা হওক right so অকমান এইখিনি তো কৰিবই লাগিব right so conduct gender sensitization and training provide empowerment and skill development programs create supportive networks and affinity groups right and undertake policy reforms and gender mainstreaming and strengthen accountability mechanisms ঠিক আছে so এইখিনি measures যদি adopt কৰিব পৰা যায় we believe in the near future মহিলাসকল আৰু heights achieve কৰিব পাৰিব ঠিক আছে Now, based on this particular topic, at a mains practice question law analysis, examine the role of women in Indian civil services and discuss their contributions in nation building. How can their increased participation further enhance governance and development in the country? Take a set of 15 markers or 250 words. You need to complete this answer. So, I will discuss so I hope you can definitely attempt this question. Alright. Now moving forward, our next topic is taken from the Indian Express, global stock take, and this particular topic is important from GS paper 3 perspective. Current context to say, recently the delegates at Bond Climate Change Conference have concluded technical dialogue of the first global stock take, paving the way for more ambitious climate action. Take a say. So climate change is a serious issue. At a global issue হয় গুটে সমস্ত আমাৰ পৃথিৱীখনে ভুগি আছে ৰাইট সেই ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো বাৰে বাৰে নতুন নতুন ইনিশিয়েটিভ লৈ আছে তে বন্ড ক্লাইমেট চেঞ্জ কনফাৰেন্সও হৈছে ৰিসেন্টলি ৰাইট এটা ইয়াতে যদি গ্লোবাল ষ্টক টেকৰ কথা আমি চাওঁ So the global stock take is a process established under the Paris Climate Change Agreement. ঠিক আছে Paris Climate Change Agreement অন্তৰ্গতত এই global stock take process to establish কৰা হৈছিল ঠিক আছে So, it is a comprehensive assessment conducted every 5 years to evaluate collective progress towards the agreement goals. It is বিভিন্ন ধৰণৰ countries বিলাকে যেহেতু কিছুমান promise কৰে যে আমি এটো কৰিম climate change root কৰিবলে right আমাৰ ফালৰ পৰা এটো হ'ব আমাৰ ফালৰ পৰা এটো contribution হ'ব এটা হেই যে যেখিনি গোল তেওঁলোকে ললে এখিনি কিমান দূৰত তেওঁলোকে achieve কৰিব পাৰিছে সেই গুটেখিনি আসলতে এই particular global stock take evaluate kore ঠিক আছে so the stock take examines the efforts made by countries to address climate change and identify gaps in implementation and support ঠিক আছে it is a process conducted under the United Nations Framework Convention on Climate Change যেটো আমি কও UNFCCC আৰু ইয়াৰ headquarter ক'ত আছে is in Bonn Germany এটা headquarter বো important দেই কাৰণ আমি prelims দেখি আহিছো ঠিক আছে Alright. Ita purpose and significance jodi sao. Jehetu eta a global stock take gutekni evaluate kore kiman agbahise so it aims to track global progress in limiting global temperature rise and achieving the objective of the climate agreement. ঠিক আছে he gute track kori thake kiman ki progress to agbahise. Right? Logote need for urgent action hoi porise despite global efforts current actions are not sufficient to meet the goals and of the climate Paris Agreement. The Intergovernmental Panel on Climate Change have emphasized the need for significant emission reduction and transformative adoption measures. ঠিক আছে আৰু urgent action is required to limit global temperature rise to 1.5 degrees Celsius and address the impact of the climate change. ঠিক আছে so this is the need for such conventions. In the significance of the outcome ki hobo eta teloke jehetu evaluate korise kunkhon country kiman ki korise ittadi so here significance hoise the findings and recommendation from the global stock take will be presented at the conference
of the party's COP, specifically at the COP 28, right? So COP 28, it is very important. Prottek bosare ji hokol serious aspirant hoy, right? Conference of Parties okane roi thake. 26 যেটো এটা বহুত ল্যান্ডমার্ক হৈছিল ভাৰতৰ কাৰণে যেটো পঞ্চামিত স্ট্র্যাটেজি দিয়া হৈছিল ঠিক আছে তাছত ঠিক তেনে ধৰণে যোৱা বছৰ COP 27 হ'ল এটা কো COP 28 হ'ব গৈ আছে সো এই ক্ষেত্ৰত যিমানখিনি নতুন পলিচিজ লৈ আনিব ৰাইট এইবিলাকৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি তেওঁলোকে প্ৰস্তুত কৰিব ঠিক আছে সো দ্যাটস why it is important. Now moving forward, our next topic is taken from the Indian Express. Remittances to remain almost same for India. And this particular topic is important from GS paper 3 perspective. Current context to hoise the a bosor Bharator remittance inflow are projected to grow by only 0.2% in 2023. But still 0.2% also makes a huge difference as well. ठीक है but ইমান সাংঘাতিক ধৰণৰ ইনক্ৰিজ হোৱা দেখা পোৱা নাই কাৰণ আমাৰ ভাৰতত আমি দেখিছো আমাৰ ডায়াসপৰা বেলেগ বেলেগ দেখত প্লেস হৈ আছে ৰাইট আৰু তেওঁলোকে তাত কৰ্ম কৰি যেটো আৰ্ন কৰে হেতু আমাৰ ভাৰতলৈ নিজৰ ফ্যামিলিক পঠাই দিয়ে সো তেনেকে আমাৰ বহুতখিনি ৰেভিনিউ আৰ্ন হৈ যায় ভাৰতৰ বহুতখিনি আৰ্নিংস তাপাই গুছি হাইয়েষ্ট ৰেমিটেন্স আমি পাইছো ঠিক আছে এ দেখিব পাৰে কিমানখিনি ৰেমিটেন্স আমি পাইছো ঠিক আছে সো মোস্টলি আমাৰ কি হয় সাউদিজ এই ব্ল্যাক কান্ট্রিজত চাকৰি কৰে বহুতে ৰাইট সো এবাৰ আমি দেখিছো যে following a record of high growth of over 24% to reach $111 billion in 2022 as per the World Bank Migration and Development brief ইয়াপা আমি ডাটা পাইছো কিমান ৰেমিটেন্স আমাৰ হয় এই বছৰ আমি যদি চাও স্লোৱাৰ গ্ৰোথ কি হ'ব মোস্টলি বিকজ স্লোৱাৰ গ্ৰোথ ইন OECD economies ঠিক আছে may affect remittance flows leading to a shift towards informal channels right so India experienced a remarkable 24% growth in remittance reaching $111 billion in 2022 ঠিক আছে 100 মনত ৰাখিবলৈ খুব সহজ $111 billion যোৱা বছৰ ৰিমিট কৰিছিলে however India's remittance inflow are predicted to grow only by 0.2% in the 2023 reduced demand for migrants in GCC countries ঠিক আছে সো আৰু যেহেতু যোৱা বছৰ আমি দেখিছিলো ফিফাও হৈছিল এই ক্ষেত্ৰত বহুতখিনি আমাৰ ভাৰতৰে মানুহ গৈছে তাত কাম কৰিবলৈ ৰাইট তেওঁলোকৰ যেটো ষ্টেডিয়াম বনোৱা হওক বা যি হওক মাইগ্ৰেন্টস বহুত লৈছিলে but এবাৰ আমি দেখিছো অকমান হিখিনি কমি আহিছে আৰু declining oil prices impact remittance flow in the South Asia ঠিক আছে সো এইখিনি এই ক্ষেত্ৰত যেটো লেবাৰ ওয়ার্কফোর্সৰ ডিমান্ডটো অলপ কমি গৈছে এখানে আমি ৰেমিটেন্স অলপ কম পাম দেখিছে আমি কেনেকে এটা গ্লোবালাইজেশনৰ ফলত ইটো হিটো লগত কিমানখিনি জড়িত হৈ থাকে right Latin America and Caribbean are expected to have the highest remittance growth at 3.3% South Asia is projected to have lowest remittance growth of 0.3% due to the high base in 2022 and reduced demand for skilled IT workers. It was a hanghatik kotha hoy gol je high skilled IT workers blakor demand komi ahise right so hekhini kotha ami exam jodi kiba proshno hote tato ami ekhini substantiate kori dibo parim eta what are remittances jodi sao remittances are funds sent to another party often across international borders. Immigrants typically send remittance to their relatives in their home countries. Remittances serve as a significant income source of the people in the low income and developing nations. Take a say remittance is important. The amount of remittance often surpasses direct investment and official development assistance. Remittances play a crucial role in enabling families to afford necessities like food, healthcare, and basic needs. India holds the position of being world's largest recipient of remittance. Remittances contribute in bolstering India's foreign exchange reserves and aid in financing its current account deficit. Right? Hey, remittance is very important. Aru eblak points blak ami side hoto kyo important karon UPSC by APSC prelims আজিকালি যি ধৰণে তেওঁলোকে প্ৰশ্ন সোধে it's quite challenging one right so we need to prepare from all the sides ঠিক আছে so this is about the remittance now moving forward our last topic is taken from the PIB right to life and this particular topic is important from GS paper 2 perspective current context to hoise recently the Delhi High Court
has stated that the right to life encompasses the right to be free from the constraint of caste discrimination. ঠিক আছে? So এই ক্ষেত্ৰত এই নিউজটো আহিছিলে এটা we need to understand about right to life কি হয় So Article 21 of the Indian Constitution covers the arena of protection of human life and liberty আৰু Article 21 এনেকুৱা এটা বস্তু হেতু with time আৰু evolve হৈ গৈ থাকিব আৰু বেলেগ বেলেগ বস্তু হে umbrella Article 21 ভিতৰত সোমাই আহিব ঠিক আছে সো ইয়াৰ ৰিলেটেড আপোনালোকে যদি UPSC পেপাৰ চাইছে বা APSC টো চাইছে দেখিবই প্ৰশ্ন খুদা গৈছেই গৈছে right that's why this topic is important from the prelims perspective mostly ঠিক আছে It prescribes that no person shall be deprived of their life or personal liberty except according to the procedure established by law. Okay? For Article 21, the court also took the due process of law along with procedure established by law. Or a black due process of law or procedure established by law. Ekhiniu asolte ebar UPSC prelims hodise. Okay? So the right of life, liberty, security of a person is enshrined in the Article 3 of the Universal Declaration of the Human Rights. Article 6 of the International Covenant of the Civil and Political Rights recognizes the inherent right of life for every human being and emphasizes the need for legal protection against arbitrary deprivation of life. The constitutions of various countries across incorporate the right to life within their legal frameworks. ठीक है? In the scope of Article 21, the court gave a list of rights that Article 21 covers based on earlier judgment. ठीक है? बहुत खिनि judgment उलाइसे Article 21 जोइतो. So किसिमान आमी जति rights are right to privacy আছে, right to go abroad, shelter against solitary confinement, right to social justice and economic empowerment. Right against handcuffing, custodial death against delayed execution, doctor's assistant, right against public hanging, or protection of cultural heritage, right to pollution-free water and air, right of every child to a full development, right to health and medical aid, right to education, protection of under trials বহুত খিনি আছে গুটেখিনি umbrella article 21 ৰ অন্তৰ্গতে সোমাই পৰিছে ঠিক আছে সো ইয়াৰ ৰিলেটেড কিছু ইম্পৰ্টেন্ট কেস ৰিলেটেড টু ৰাইট টু লাইফ আমি সোৱা ভাল হ'ব বহুত আছে আপোনালোকে নিজেও চাই ল'ব পাৰিব কেটামান আমি ইয়াত চাও হেয়া হৈছে AK Gopalan versus State of Madras ইয়াত কোৱা হৈছে article 21 protection is available only against execution action The legislature can deprive a person of their rights through legislation. ठीक है सर? Maneka Gandhi versus Union of India जो sound in 1978. याद क्या होइसिले Article 21. Protection is available against both executive and legislative action. Right? The legislative cannot deprive a person of right to life and personal liberty through legislation. So it was an important judgment. So is a Kharak Singh versus State of UP and others. That causes right to privacy is included in the right to life. Take it, Sunil Batra versus Delhi administration. Fatal cuffs are unconstitutional for convicted person as it violates Article 21. Prem Shankar Shukla versus Delhi administration. Handcuffing of kotha kwa hoisle yat. Mohini Jain versus State of Karnataka in 1982. That was a right to education. This is important. Take it, Right to life includes the right to education কোৱা হৈছে it is education related কিতেবা আমি হয়তো answer ভৰাই দিব পাৰো ঠিক আছে তাৰপিছত Unni Kishan versus State of Andhra Pradesh yeah right to education is a fundamental right for children in age 6 to 14 ঠিক আছে না এইবিলাক important তাৰপিছত Subhash Kumar versus State of Bihar this is also a very important one it was a right to pollution free air is a fundamental right under Article 21 Aru Putta Swami versus Union of India it 2017 not hose and it is one of the very important judgment yet was the Supreme Court in India in August 2017 recognized right to privacy as a fundamental right protected under Article 21 of the Indian Constitution yet was apni private life for G korem G no kore that's your life right he khettot this is one of the landmark judgment ठीक है so these are some of the important cases related to right to life and based on this particular topic eta prelims based question lo ana hoise kali question to attempt koribo
আৰু এইখিনিতে আমাৰ আজি সেশনটো সমাপ্ত হ'ল থ্যাংক ইউ ফৰ ওয়াচিং দিস ভিডিও আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা ফিডবেক দিব লগা আছে কাইলৈ আমাক কমেন্ট সেকশন দিবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই